Salom, mejuah-juah, salam sehat, ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbari Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja, sibenaken dage kebaktinta. I bas gelar Tuhan Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gereja. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lako. Amin. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Jeremia 1 ayat 10. Sialoi alu ngendeken ende-endenta nomor 108, kitab ende-endenta, bas ende-endenta nomor 108, siendeken ayat 1 ras 4, ayat 1 ras 4. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejana, gelah dewasana kiniteken perpulungen, dingen ersikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa guna tetap maba kiniulin kegeluhen gereja. Ia kap Tuhanta. Kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejana, Alu ngendeken ende-endenta nomor 171, 171, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Gelar Tuhan Jesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Jesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Jesus ersinalsa man si tergejapken. Gelar Jesus maba tenang, nudu dalin si senang. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situliken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejaNa? Marilah kita bengket ku bas paksa tenang. Mari sipindo pengalemi dosa i Dibata nari alu ngendeken ende-endenta nomor 394, 394, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah megunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-suraku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai harus kulakoken. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man bandu si ngakuken dosa-dosandu i lebe-lebe Tuhan, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi peridina kam, Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Amin. Malem ateta, perban dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 402, 402, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin Minggu Reformasi gereja enda, ibuat i bas 1 Korinti, 1 Korintus pasal 3 ayat 10 sampai ayat 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, bagenda me isuratken. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban bangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e, ntah pe mpergunaken kayu ntah dukut-dukut, ntah galang. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah, tapi ia iselamatken nge, bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Enda me kata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Marilah ras kita ertoto, toto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, kami jine nggelarisa Minggu mperingeti reformasi gereja. Reh kami ku adep-adepenNdu i bas keter ate mpermuliaken Kam, bage pe ngaloken kata ras pasu-pasuNdu. Tapi la kami pulung ras-ras i Rumah Pertoton si Badia si gelte ipakeken kami guna si e. Tapi i bas ingan kami sekalak-sekalak nari kami mpermuliaken Kam, Bapa, reh ku adep-adepenNdu. Tapi ersada kap ukur kami, pusuh kami, metedeh ate kami mpermuliaken Kam. Bage pe guna ngaloken kebenaren kataNdu rikut pasu-pasuNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kesempaten ras keadan si banci denga ipakeken kami enda. Kerina si lakoken kami guna mpermuliaken Kam saja dage. Janah aloken kami si gajah pasu-pasuNdu. Dingen kentisik banci kami ndekehken kami bas Kam ngerana i bas Pustaka Si Badia nari redungen si kami ras-ras. Bapa, sambat kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren kataNdu e, guna ipakeken kami bas kegeluhen kami i doni enda, i bas perdalanen gerejaNdu sue ras pendiloNdu i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngaku kami, dingen Kam dage ngerana man kami, Bapa. Sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta ku tengah-tengah kebaktin minggunta enda, Minggu Reformasi Gereja, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Kitab Raja-raja, kitab si peduaken, bindu 23 ayat 1 seh 14. 2 Raja-raja 23 ayat 1 seh 14. 2 Raja-raja 23 ayat 1 hingga ayatnya yang ke-14. Bahasa Karo, bagenda me isuratken. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitab Perpadanen e si terdat i Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras tersurat i bas kitab e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket ku Rumah Pertoton, mpedarat i Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e icirup raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si persembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndabuh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibahanna, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e, imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit ideherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawes kerabangen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Molok i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang. Jenari la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase, i bas duana kesain Rumah Pertoton e iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh geteng, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Setun. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte ersembah-sembah kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moab, ras Molok, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu ipenggal-penggal Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Enda me kata ndai, reformasi spiritualitas e si man ukurenta i bas Minggu Reformasi enda. Sekali nari, salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina senina Tuhan. Tentu jadi penungkunen man banta, ada suatu hal yang layak untuk dipertanyakan, apakah hari ini gereja secara khusus telah memenuhi panggilan Tuhan melalui hakikat kehadirannya sebagai gereja, yaitu bersekutu, bersaksi, melayani. Bersekutu di dalam namanya Allah Bapa, Putranya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Naksiken Dibata nge si Mada Kuasa si nepa langit ras doni, si setia ngkelengi kerina rarasenna ras kerina tinepana. Melayani nehken kekelengen Dibata man ise pe man doni enda si ikutken sura-sura Dibata. Sudahkah hari ini gereja telah memenuhi hakikat panggilannya? Bentuk pertanyaan menjadi perenungan kita, saudara yang kekasih. Berikutnya, adi bas liturginta ndai Minggu Reformasi enda ikutip, termasuk bas ende-endenta ndai nomor 171, gelar Jesus maba dame. Pertanyaan hari ini adalah, benarkah gereja sudah menciptakan kedamaian di bumi ciptaan Tuhan Yang Maha Kuasa ini? Tanpa berkehendak untuk menjudge, menghakimi siapapun, tetapi dalam perenungan, bukankah mata kita melihat justru ada gejolak, ada pertengkaran-pertengkaran, lit perpecahan-perpecahan, lit pengelompoken-pengelompoken. Jangankan di luar gereja, tapi bas gereja sendiri pe lit denga si e. Sekali nari, labo ateta menghakimi, labo ateta menjudge siapapun, tetapi dalam bentuk perenungan, gelar Jesus maba dame. Apakah wari enda gereja yang adalah wujud tubuh Kristus itu telah membawa, menciptakan, menyaksikan damai itu bas doni enda. Fenomena yang terlihat, si idah kita tentu la tertutup matanta, lit denga usur gejolak, senina turang. Bas GBKP enda, lit denga nge, lit denga nge kuidah kai si jadi enda. Si, ya, mungkin kita memahamisa adalah dalam proses penyempurnaan untuk melihat kedamaian itu. Tapi mungkin kalak si ngenensa tidak lagi mampu melihat bahwa gereja itu membawa damai. Tapi gereja membawa perubahan. Sempat kang nai lit kuan-kuan melaskensa ma gegen, rubati anak e bas kesen-kesen ah, gegen. Ola ka kena rubati jenda. Adi rubati kena, ku gereja kena. Mengapa ini? Karena mungkin mata mereka melihat justru gereja itu di persekutuan yang adalah persekutuan anak-anak Tuhan ndai, lit je perubahan. Ja kena rubati kena. Nah, itu bukan, itu kalimat perenungan saja buat kita lah, labo perlu kal masuk hati ke, kerna si, tapi untuk introspeksi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan jikalau kita melihat dalam Perjanjian Baru, terkhusus surat-surat Paulus kepada Efesus misalnya, terlihat ada misi Allah untuk mempersatukan segala ciptaan-Nya i bas sada kerajaan. Enggo me e jadi aron Dibata gereja genduari ras ndalanken misi Dibata. Senina turang, ini hanya menjadi pertanyaan perenungan untuk memahami keberadaan kita hari ini. Ntah enggo, ntah lang. Ya, tapi enggo pe tetap denga perlu isemangati. Terlebih adi langa, maka hari ini adalah menjadi momen kita diingatkan, maka kita bertanggung jawab mereformasi kembali uga orat nggeluh sebagai gereja Tuhan. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kembali kita ku bas hakikat panggilan, kita boleh belajar tentang bagaimana Jeremia diutus ke tengah-tengah umat Israel yang sudah jauh dari kehendaknya Allah, yang sudah memilih mereka menjadi umat pilihan, bukan hanya untuk diberkati, tapi untuk menjadi berkat. Si mehuli bas Dibata nari ngenca alokenna pe, e pe la ngasup nehi panggilanna. Diutuslah Jeremia kepada. Bagaimanakah pengutusannya itu? Dahinna e me, i bas demikian rupa enggo perlu ibongkar, iruntuhken, ikernepken, iradasken. Baru dibangun kembali, ditanam kembali, nuan mulihi. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, perenungen lebe perlu sigaris bawahi kuakap enda. Adi nai Dibata mereformasi doni enda luar biasa kap, jadi pertenget man banta, tapi enggo erpadan ia, lanai e ilakokenna. Tapi teridah i je uga Dibata rindu supaya perjalanan dunia ciptaan-Nya, terlebih manusia sebagai ciptaan yang termulia, berjalan sesuai dengan kehendak-Nya. Adi lang, ya, si inget tentu peristiwa kelenglengen. Itu salah satu cara Tuhan mereformasi ciptaan-Nya sedemikian rupa. Anak dia memang enggo erpadan Dibata lanai ngelakokensa, tapi teridah bage kepeken, e me biak Dibatanta si metedeh ate tetap setia, konsisten i bas peratenNa, gelah rarasna nggeluh rikutken sura-suraNa. Senina, adi lang, di sini, di invokasio kita, runtuhken, radasken, bungkar, e maka panteki dingen suan ka mulihi. Si perlu sitangkap. Senina. Perikop khotbahta, Josia tampil sebagai raja Yehuda dalam umur yang relatif muda. Dan, saudara, ada yang unik dalam perjalanan hidup Israel secara kerajaan. Bagi si inget kenca Salomo, kerajaan Israel terpecah dua. Kerajaan utara dinamai Israel, kerajaan selatan dinamai Jehuda. Adi secara suku bangsa teremen situhuna kerajaan utara e, 10,5 suku ia, ia galangen. Tapi lampasen kernep i perang kalak Asur. Engkai e, sabap la erdalan bagi si ngena ate Tuhan. E pe catatan perenungen man banta. Ndekah ka kal Hampir 200 tahun, 722 sebelum Masehi. Kerajaan Israel, e me Israel Utara ndai kernep ban kalak Asyur. Tapi kerajaan Jehuda, kerajaan selatan kari 586. Tahun mundur 722 kurang 586. Jarakna luar biasa. Padahal kerajaan selatan itu lebih kecil. Tapi la imama bertahan, engkai, kepeken adi telisik, kepeken raja-rajana, adi nen, kepeken raja-raja Israel Utara, kerajaan utara tadi Israel, la piga babai rakyat Israel nggeluh rembak erkemalangen man Tuhan. Adi Jehuda nina piga-piga termasuk kari Josia enda. Tapi sebelum Josia enda ka pe itakuken jadi raja, sebelumna kepeken ternyata sama dengan Israel Utara, terem ka nge perdiateken kai si kernepken ndai adalah justru bangunan-bangunan yang dibangunkan oleh raja-raja Jehuda juga. Termasuk mulai dari Salomo juga, saudara yang kekasih. Janah 586 kernep ka, engkai e ka nge pasalna. Jadi, hal si lebih sitangkap enda, maka zaman genduari perlu kita merenung. Kadang-kadang penungkunen banci nge kalak tek la surung terkelin, ninta ka bage kin e. Banci nge kalak tek enggo ipekunak Dibata alu perkuah atena, la surung terkelin, labo me. Lang, sebab sada nari nca dosa la teralemi nina, menghujat Roh Kudus. Mage kin enda hancurna, ncidai Kesah Si Badia nina. E nari nca la teralemi nina senina surat. Tapi bicara bage gia, perlu kita merenung ini. Perikop ogenta ndai ngataken bahwa, ya, terlepas soal terkelin nina, terkelin nge, tapi sia-sia nge kari bangunan e jika tidak dibangun sesuai dengan koridor yang berkualitas sesuai dengan kehendaknya Tuhan. Ya, maka perlu kita merenung kedua di gereja-gereja. Gereja bukan, tidak pas saya ulang kata ini, hanya satu gereja, gereja yang esa dan am. Salah kalau saya ulang-ulang kata ini, gereja-gereja, salah itu, saudara yang kasih. Gereja si pantek Dibata, tapi mbue denominasi. Buena denominasi e pe perlu nge jadi perenungen genduari, senina surat. Engkai e? Ya, okelah. Beragam dalam kesatuan boleh jadi, saudara kekasih. Sebab, ya, bagi gereja suku misalna, adi man bahasa suku nge ras wilayah misahkensa, ya, oke-oke saja, senina surat. Ya, oke-oke saja. Tapi labo lit dua gereja ipanteki Kristus paksa hadir doni enda. E pe PR-ta genduari enda untuk melihat kesatuan, keesaan gereja itu yang Tuhan ciptakan. Ya, jengil ka kita je antar denominasi misalnya, itu bukan, itu lakilah ke, bagi perpulungen Korinti nge, aku arah Kepas, aku arah Petrus, aku arah Apolos, ras si debanna senina surat. Si man reformasi ne, terpuji Tuhan, Paulus mereformasi pemahaman itu sedemikian rupa. Kembali ke Josia tadi. Josia ndai senina surat i bas kekelengen Tuhan Yesus, termasuk salah sada raja si ngena ate Tuhan. Engkai e? Sebab ia ngelakoken pembaharuan. Pembaharuan bas kai nari, kepeken luar biasa bobrok sudah. Yang dinamakan umat Israel, bangsa pilihan Tuhan itu sudah jauh dari panggilannya. Enggo ndauh kal i bas si ngena ate Dibata nari, perdiateken kepeken. I tengah-tengah Israel sudah lumrah ada penyembahan Baal, dewa matahari, bintang-bintang si ndauh, bintang si ndeher, penyembahan dewa Moloch, penyembahan dewi Asera, penyembahan ntah kai deba si lakoken i jenda, senina surat. Dibata-dibata luar biasa kepeken i tengah-tengah Israel. Jenari penembahanna e ka pe luar biasa secara moral, luar biasa. Adalah dengan melakukan perzinahan dalam penyembahannya, sampai membangun barak-barak tempat tinggal para pelakunya. E kepeken, luar biasa senina surat i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, toto taman Dibata genduari gereja labo bage. Kita labo bage, tapi bicara lang pe harus menjadi perenungan. Harus menjadi perenungan. Apa perenungan itu? Tanyalah, bukankah gereja adalah tempat yang paling aman bersembunyi para penyamun? Babana pustaka e senyum ia, galang ka persembahenna, lanai bo orang ki jelma e tah koruptor tah pinangko ia. Sudah. Banci jadi ngadap nge matanta ku mimbar. Ku je Tuhan, tapi ntah lit denga jelma justru yang didewa-dewikan adalah justru manusia yang idolanya mungkin berjubah hamba Tuhan pe banci ka nge, lanai bo Dibata sembahna, tapi justru seorang oknum yang menyebut dirinya hamba Tuhan em idewa-dewikannya. Si jadi perayakenta, engkai maka kalak ah ndai ngelakoken ibadah sedemikian rupa, si jadi perayakenna sampai ada yang persembahkan anak putra-putrinya menjadi persembahan bakaran, korban bakaran, kai mana kena kebayaken. Perenungan, jangan-jangan di ibadah kita sendiri pe dengan motivasi yang sedemikian rupa yang kita kejar adalah materi kekayaan. Benar, tidak salah menjadi kaya, tidak, bukan suatu kejahatan. Tapi itu yang menjadi motivasi kita, gelah ipasu-pasu Tuhan, gelah ibereken Dibata kebayaken, gelah ibereken Dibata si bagi ukurta. Bukankah itu yang digambarkan juga dalam perikop khotbah kita ini ketika zaman Josia ini, di tengah-tengah umat Israel ada pelacuran penyembahan, ada patung-patung, ada tempat, bahkan sampai ada barak pelaku pelacuran itu, saudara yang terkasih. Bage me catatan perenungen banta. Adi bage em selama cilang perlu reformasi, janari di Bapak Presidenta pakai istilah reformasi mental, maka gereja lebih berlaku, tapi kita lebih memakai istilah reformasi spiritualitas. Semangat erdibata, semangat ngayuken peraten Kesah Si Badia, semangat nehi panggilan Dibata man gerejana mewujudkan kehadiran Kristus di dunia ini. Kuakap perlu dikembalikan sedemikian rupa, saudara kekasih, supaya gereja berada pada misinya. Kembali ke Josia tadi. Si ilakokenna adalah tidak tanggung-tanggung. Kerina e ibuatna, ikernepkenna. Saudara, kalau dilihat secara materi, boleh jadi ada argumen-argumen, sayang sekali ya, dibuang itu. Tahan saja min je me enggo, sebagai tonggak peringatan banci ka nge. Ada argumen-argumen yang mungkin membuat apa yang dilakukan Josia itu salah. Tapi saudara yang dikasih, ketika hati Josia mau memang mereformasinya, lanai man cisanken. Itu sikap yang tegas, jelas, lugas yang dilakukan Josia. Menyatakan sikap. Maka mau emas, mau apapun itu bahan-bahannya, mau bagaimanapun potongannya itu ikernepken. Ras lit patung-patung si buat seruannya si gelgel i sembah kalak enda, igiling jadi abu, itaburken ku kuburen yang sama kondisinya dengan barang-barang mati, saudara kekasih. Ngingetken Israel, la lit oratna penyembahan yang lain itu, barang mati itu semua. Tidak ada kuasa itu bagi kira-kira. Ras la saja ireformasi, lit konkret, bage pe meruntuhken barak-barak tadi menyatakan bahwa ini hal yang tidak berkenan. Lalu bage kerina e senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, ireformasinya. Lalu back to Bible, back to Taurat, si orat nggeluh kin kalak enda. Si lakoken Josia. Ras, adi siterusken nat si enda ngataken sama ka, bage ngena ate Tuhan. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Gereja hari ini pasti tetap ada koridor kerinduan Tuhan untuk memenuhi hakikat panggilannya. Pulahi kai kerina si jadi motivasi-motivasi bas bangsa Israel, termasuk penyembahan berhala, penyembahan dewa-dewa, melakukan ibadah sedemikian itu, pasti ada motivasi-motivasi. Mereformasi secara spiritual ini hari ini juga itu harus kita bongkar. Tadingken kerina palas si la payo e. Kai gundari palasta ku gereja? Kai gundari palasta erpersadan enda? Kai gundari palasta? Paulus tegas kepada jemaat Korintus yang terpecah-pecah dalam pemahamannya itu. Paulus, Kepas, Petrus katanya itu, saudara. Labo lit palas e ban selain Jesus Kristus. E ngenca palas. E maka labo ngena-ngena ate, labo sura-suranta, labo pengakapta, E maka kita pengakapta, keinginanta, sura-suranta, peratenta, bage min, bage min, bage min, ketika itu masih, ini yang perlu dibuang, dibongkar, iradaskan, baru dibaharui sesuai dengan kehendak Tuhan. Gelah palasna Jesus saja, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tentunya secara perpulungen mulai dari dirinta nge memang bikin. Kai palasta nggeluh beribadah man Tuhan. Mulailah koreksi ulang, koreksi ulang, kai palasta ya. Tali motivasi si deban bas gereja enda yang kadang-kadang memang statement-statement rohani yang juga menjebak kita. Allah itu maha kaya, jikalau kamu percaya, kamu diberkati. Allah itu adalah Allah kita. Kita bukan bangsa ekor, bangsa kepala. Ya, istilah statement-statement rohani ini sebenarnya benar jikalau dipahami secara benar. Tapi ketika dipahami secara salah, gelah jadi kepala nge ateta maka ku gereja, engkai turah perbuatan e. Gelah bayak nge ateta, payo Dibata nge si pada kebayaken, berekenna si patut jadi sekadar. Tapi di e ayakenta seh maka capek kali ngejar-ngejar berkat itu. Di sini kada berkat, di sana ada berkat. Tanya kiam-kiam nah ente, mulai dari dirinta reformasi. Keindahan yang terutama yang sudah disediakan bagi kita adalah keselamatan yang sudah disediakan di dalam Kristus Tuhan kita. Oleh sebab itu kita rindu senantiasa bersekutu dengan Tuhan. Dalam persekutuan dengan Tuhan kita itu, kita melakukan semua aktivitas kita. Ya, maka setiap pengkebetta e beralas kepada Tuhanta Yesus Kristus. I bas penugu-nugu Kesah Si Badia, Kata Dibata si dalanken, i je teridah kita nehi pendilo Tuhan. Senina sura, bage banci gereja. Bage ka secara perpulungen, bage ka secara gereja, secara jemaat si nterem. Bage ka pe seharusna semua orang percaya yang panggilan Tuhan tadi. Janah kepeken bas palas e kin pe kita nggeluh, ternyata bagi gambarken Paulus nai bas ogenta ndai, lit denga ka kepeken jelma mbangun alu materi nggala, runci, sitik saja kena api mis keri meseng. Lit alu kayu, pe banci denga meseng, saja terkahan keri. Lit alu besi, lit alu emas, perak, alu bahan-bahan yang lain. Bas palas e. Pe jadi perenungen senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Rapuh kadang-kadang. Kenapa ini? Ya, alasnya benar, tapi materi bangunannya sembarangan, tidak secara bertanggung jawab, berkualitas. Tah kai jelmit-jelmit saja. Persadan si kai, di sini ada talenta, talenta ini, senang sekali ini, si lampas nge ngadi, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi yang mendasar itu adalah bangunlah beralas kepada apa yang menjadi sesuai dengan kehendak Tuhan. Adi bage gerejanta genduari tetap adalah koridor dalam kerinduannya Tuhan untuk memenuhi tugas panggilannya. Hakikatnya, persekutuan kita adalah persekutuan dalam nama Allah Bapa, Putranya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. E nge ngenca persadanta. Jadi la lit persadan-persadan kai, kai gia judul denominasina. Jena. Jadi je, adi e nge palas persadanta ndai, sura-surana nge, labo sura-sura ise pe mendalanken sura-sura si mana persadan e. Kai si man saksinken? Bukan kehebatan kita. Kai si man saksiken? Bukan kehebatan denominasi kita. Kai si man saksinken? Si man saksinken Dibata si Mada Kuasa si ngkelini e. E ka man saksinken. E ka. Kai si man elanken? Melayani. Bukankah itu panggilan gereja? Bersekutu, bersaksi, melayani. Kai si man layanenken? Perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata. E si man sehenken. Jadi jangan bangga-banggakan materi yang kita persembahkan itu, saudara yang kekasih. Karena itu harus beralas kepada pemahaman bahwa itu pada hakikatnya milik Tuhan. Barang Dibata. Kuja sisehken. Kuja sisehken. Kuja ate Tuhan, labo kuja ateta. Makanya kalau masih ada jemaat-jemaat yang mengungkapkan, ya, diakoni kita, kok si anu aja yang terus-terusan perlu diakonikan, man bana ke, ia lu reh-reh pe. Jangankan anggota jemaat, saudara yang kekasih, kuja ate Tuhan laken kekelengen itu. Adi langa bage man reformasi ini. Diakoninta pe banci perlu reformasi, saudara kekasih Tuhan Yesus. Adi langa bagi si iseraken Tuhan. Bage kepeken i bas Minggu Reformasi enda kita ipersingeti. Tapi tetap, puji Tuhan, malem ateta. Bas palas e kita nggeluh tek, kita ipelimburi Dibata nge, tapi mari sibuka dirinta, siendesken dirinta mulai pribadi pas pribadi, gelah Kesah Si Badia negu-negu kita, gelah tetep wari kita ipelimbarui, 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 dan bertumbuh ke arah kesempurnaan Kristus. Seh maka lanai joleken pengajaren angin sipabak nina ndai. Janah alu bage, tentu persadan kalak si bage pe kedaten bagi si suraken Tuhan. Dibata si masu-masu gerejana, dan selamat mereformasi diri secara spiritualitas nehi sura-sura Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami maka tetap paksa kepeken laban si lang ipelimbarui kami enda gelah reh dekahna reh mendekati kai si sura-surakenNdu menyerupai Kristus. Bapa si ni Surga, alu bage me maka tersihi kai hakikat pendilondu nalangi kalak si tek bas doni enda. Nggeluh i bas persadan si paguh, ersaksi kerna Kam, ngelaken kekelengenNdu alu benar. Alu bage pedas doni enda nandai Kam alu payo. Bapa si ni Surga, SehNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu melasken, pengakun kiniteken, ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunuhlah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Si jadi palas bas kita ngendesken persembahen i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan alu ngendeken ende-endenta nomor 243. Nomor 243, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Bapa kami si ni Surga, terpuji ermulialah Kam, Tuhan. Kami jine reh ngataken bujur i bas ermekah ate, nggeluh sebagai anak-anakNdu i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. Jadi aron ni Kristus, sabap e kerina pengelako kami pe kami sukuten man baNdu. Ras lit i bas keleng ateNdu si tetap. Sabap e simpar nanami kami pasu-pasuNdu pe, Bapa. Bujur, Tuhan. Janah terpuji Kam ras bujur ning kami, kami ndatken kesempaten nehken persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu ras kinigerejaNdu nuhi pendiloNdu, erpersadan ersaksi ngelai. Jenari toto kami ku Kam. Kerna kegeluhen kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas si banci lakoken kami, Bapa. Gelah kedaten e erdalan i bas kerembaken ras Kam. Janah erdalanken si e, la kami papak lalar i bas ndalankenca, tetap i bas dalan kebenarenNdu, nanami kami kesetianNdu, bage pe nanami kami keleng ateNdu simpar. E naruhken kami ku bas kegeluhen si labo erkekurangen, juru kemalun, tapi nanami kami kecukupen lebih pe simpar, sebab idilondu kami maba pasu-pasu bas geluh enda. Malem ate kami wari enda kami banci erkebaktin anem ia secara pedauh-dauh ras teman-teman kami. Tedeh ate kami, Bapa, maka i bas minggu si reh pe aten kami sada jabu, guna mpermuliaken Kam ngaloken kata ras pasu-pasundu. Tedeh ate kami tentulah terigen matandu banci kami ras-ras rumah pertoton. Tapi sabar kami ni mesa si e, bicara langa pe la kurangi kami semangat kami. Ersembah ku Kam, Bapa, anem gia i bas rumah kami nari sekalak-sekalak. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam kerna gerejandu, si jadi wujud kula ni Kristus i doni enda, rarasen kalak si tek. Gelah min Tuhan katawari paksa pe introspeksi diri, ntah maun lit denga nge ndia i bas hakekat pendilondu. Jadi aron ni Kristus maba pasu-pasu bas doni enda. Maba dame i Surga nari. Ndungi percengilen perubaten si lit bas doni enda. Jadi sira ras terang. Bapa si ni Surga, guna si e pe, endesken kami kerina anak-anakndu, kemahen-kemahenndu, si megati ipakeken Kam nehken kebenaren katandu. Gelah tuhu-tuhu kebenaren katandu me isehkenna labo erpalasken perayaken-perayaken si deban. Tapi bas ketehen ate kal, kate kerina anak-anakndu tandaina Kam, Bapa, jenari tek ia man bandu terkelin pe. Bapa si ni Surga, totoken kami perdalanen gereja bas doni enda, gelah tetap i bas palas si paguh Tuhan kami Jesus Kristus. Dingen Kesah Si Badia tetap negu-negusa, ngkuasaisa. Ras Kam nge si mada kuasa, Bapa. Jenari bas paksa enda bujur ning kami, kerna anak-anakndu si ndatken kesempaten ngataken bujur, ras ncidahken tanggung jawab erkiniteken i bas arah persembahen. Subuk persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur si debanna. Tuhan, pegejapken man anakndu maka la ia kekurangen anem ia ersembah man bandu. Tapi ersimparna ia bas lias sangkep atendu. Semaka labo saja duit arah kerina dampar kegeluhenna katakenna bujur man bandu. Jenari Bapa, i bas paksa enda totoken kami anak-anakndu si lit denga i bas penakiten. I ja pe irawat Bapa, pasu-pasu Kam perawaten, tindaken, tambar, pangan inemen si isehken man bana. Angkatken penakit bas daging kula nari, pasu-pasu Kam kerina daging kulana. Babo si e bereken semangat, pulai bas tarun ate, kebiaren si labo erketentun. Jabuna pe pasu-pasu Kam, tek kami, tambah warina madanna ia bas penakit nari. Meriah ukur kami, kerna teman-teman kami si berulang tahun sada minggu perpudi enda. Pertambahan umur tentu pertambahan gejapken keleng atendu, enggo ka tambah banci saksikenna kerna kesetianndu, kerna kuasa kekelengenndu si jadi ia. Wari-wari bakal bentasina tentu lit bas tan keleng atendu. Pasu-pasu Kam, tuturi Kam, cucurken si mehuli man bana, pake ia naksiken Kam, o Bapa si ni Surga. Bage me totoken kami pe pergumulen kami ras-ras paksa genduari enda kerna virus corona. Gelah pedas vaksin terbagiken man jelma si nterem. Nimai si disiplin kerina ndalanken protokol kesehatan. Si penakiten pebalenken, si melayani rumah-rumah sakit, perawat, dokter, bage pe kerina kalak si muat bagin i bas pelayanan, termasuk kami enda anak-anakNdu kerina, bereken gegeh pengasupen ras pulai bas penakit nari, radu jabu pe pasu-pasu Kam. Jenari totoken kami pemerintah kami gelah tetap bijaksana, gelah lit usur kebijakan-kebijakan guna kiniulin kami i bas negeri tercinta enda. Bapa si ni Surga, pengkuten pelayanan gerejaNdu alu erbage-bage bentuk dalam kondisi si genduari enda pe. Ipasu-pasu Kam, tuturi gerejaNdu, terlebih kemahen-kemahenNdu, uga nehken pelayanan si bas Kam nari. Terpuji Kam Bapa, enda toto ras persembahen kami. Isehken kami bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, ende-endenta nomor 396, ende-endenta nomor 396, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari si tetap mpelimbarui geluh. Tuhan sembul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, selamat Minggu, kebaktinta enggo dung. Seh jumpa ka kita i bas kegiatanta si deban. Selamat beraktivitas i bas minggu enda.